Канаш енче ҫуралса ӳснӗ вун-вун хайлав авторӗ, паллӑ ҫыравҫӑ Степан Аслан кун ҫути курнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Пултаруллӑ сӑмах ӑстине халалласа Чӑваш наци музейӗнче литературӑпа музыка каҫӗ иртрӗ. Унтах «Чап мухтавӗшӗн эпӗ ҫунмастӑп» курав та йӗркеленӗ. Повеҫсемпе романсем, очерксем ҫырнипе танах Степан Аслан шӳтлӗ калавсемпе фельетонсен ӑсти пулнӑ. Вӑл ҫырнӑ «Кулас килет», «Икӗ пуҫана пӗр ҫуна», «Пӑтӑ пиҫмерӗ», шӳтсем кашни ҫыннӑн кӑмӑлне ҫӗклеме пултараҫҫӗ. Истори хайлавӗсем ҫырнипе танах Степан Аслан кӗҫӗн ҫултисем валли те хайлавсем шӑрҫаланӑ. Музыка тӗнчине кӑмӑллаканскер нотӑсене те, юрӑ сӑмахӗсене те хӑех ҫырнӑ. Юратать.